Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji kita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu billahi wa rasulihi والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. Walladzina lan utawi wong akeh amanu kang padha iman suladzina billahi lan Allah wa rusuli lan pira-pira utusane Allah kullum sakabehane rusul walam yufarriqu lan ora padha mbeda-mbedakake bena ahadin ing dalem antarane kang siji minhum saking rusul ulaika mongkon-mongkon ladina iku saufa yu'ti bakal ngwahake sapa Allahim ing ladina binune kelawan nun nukti wal ya ilan ya yukti maringake sapa Allah ujurahum ing ganjarane ladina ai sawabu a'malihim tegese ganjarane pira-pira amale ladina wa kana lan ana sapa Allah Gusti Allah niku ghafurun zat kang akeh ngapurane li auliyaihi kaduwe pira-pira kekasih Allah rahiman tur zat kang welas asih bi ahli taati lan ahli taate Allah yas'alu takon yas'alu njaluk ka ing sira ya Muhammad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa sing njaluk ahlul kitabi ahli kitab ai al yahudi tegese wong Yahudi njaluk antunazzila ento diturunake alaihim ing atase ahli kitab diturunake kitaban ing kitab minas sama'i sangking langit jumlatan hale sa kitab kama kotin barang anzala kang wis nurunake sapa Allah ala Musa ing atase Nabi Musa ta'annatan krana angas fa inistakbarta mongko lamun gumedhi sira bali kae mengkono-mengkono njaluk diturun ke kitab sak glondong faqad sa'alu monggo teman-teman wis padha njaluk sapa ahli kitab ai apa ahum ing bapak-bapak ahli kitab rupane Musa Nabi Musa apa kang luwih gedhe azamatu luwih agung mindalika tinimbang saking mengkono-mengkono njaluk diturun ke kitab sak glondong faqulu mongko padha ngucap sapa ahli kitab arina meruhna sira na ing kita Allah ing Gusti Allah arina meruhna sira Musa na ing kita Allah ing Gusti Allah jahratan haling ngedeng ayanan dhewe nyoto iso didelok mripat fa khodat mongko ngalap hum ing ahli kitab as-iqatu mati al mautu dhewe mati iqoban krana nyiksa lahum kadhe ahli kitab bizulmim lan sebab zalim ahli kitab haisu ta'anatu ing dalam sekiranya nggon padha angas saka ahli kitab visual ing dalam jaluke sumat takhud mongko nuli padha ngalap saka ahli kitab al ijla ing pedet mas ilahan ing dadi pangeran
mimba dima sang sausai barang jaat kang teko hum ing ahli kitab apa al-bayyinatu bira-bira mukjizat. Al-mukjizatu dadi bira-bira mukjizat ala wahdaniyatillah yang atase maha tunggale Allah, yang atase sifat wahdaniyati Allah. Fa'afauna mongko ngapura sapa ingsun Allah andalika saya mengkono nyembah pedet mas walam nastaksil lan ora nyambungake sapa ingsun Allahum ing dalik wa ataina lan wis paring sapa ingsun Allah Musa ing Nabi Musa sultanan ing kekuasaan mubinan kang pertelo tasalluton tegese kekuasaan payanan kang pertelo zahiran kang jelas alaihi mengatasi ahli kitab haitsu amara dalam sekalian nggon perintah sapa Allahum ing ahli kitab biangkat li anfusim lan mateni awak dhewe ahli kitab taubatan krana taubat fa'ato umangka padha taat sapa ahli kitab ing perintah Allah warufa'na lan wis ngangkat sapa ingsun Allah fawqakum ing dalem sak dhuwure ahli kitab atura ing gunung Tur al-jabal ing tegese gunung bimi sangkihim lan sebab janjine ahli kitab bisa babi akhdil misaqi tegese kelan sebab ngalape janji ala yang atase gunung Tur liya khofu dawun supaya padha wedi sapa ahli kitab faqabalu monggo padha nampa sapa ahli kitab ing janji wa qulna lan dawu sapa ingsun Allah lahum maring ahli kitab wa ing hale utawi jabal iku mudhillun ngiyupi alai mengatasi ahli kitab dawe Allah udkhulu padha mlebu sira kabeh al-baba ing lawang babal qaryati dese lawange desa sujadan hale sujud sujud in khinain dese sujud bengkuk utawa mbrekungkung waqul lan dawuh sun Allah lahum marang ahli kitab la takdu aja padha nglewati sira kabeh wa fi qira'atin dalam siji qira'at bi fatil aini lan diwaca fathah aini la tata'addu wa tasdid dalil lan ditasdid dalil wa fi lan qira'atin dalam lafaz la tata'addu idgham ta'idun idgham kita fil asli yang dalam asale fitali yang dalam dal ay la tata'addu terus aja padha nglewati sira kabeh fisabti yang dalam janji dina setu bi istiyadil haitani lan golek iwak yang dalam dina setu wa akhadna lan wis ngalap saben Allah minhum sanggang ahli kitab misakan ing janji ghalizan kang abot ala zalika ngatas mengkono-mengkono janji fana kodu mongko padha ngrusak sapa ahli kitab ing janji Fabima mongko kelawan barang nakbi kang Fabima mongko sebab barang nakbi mongko ngrusak sapa ingsun Allah him ing ahli kitab ma adalah fatma iku zaidatun tambahan wal ba ulan utawi ba iku li sababiyati tutu makna sebab muta'alliqatun kang hubungan bimahdhufin kang dibuang ay la'ana sing laknat sapa Allahum ing ahli kitab bisa babinaqdihim lan sebab ngerusake bisa babinaqdihim lan sebab ngerusake janjine ahli kitab misaqahum ing janjine ahli kitab wa kufrihim lan kafir ahli kitab bi ayatillah lan beberapa ayat Gusti Allah wa qadlihim lan matanane ahli kitab al-anbiya yang beberapa nabi biwil haqqin lan tanpa hak wa qadlihim lan
ucapan ahli kitab lan nabi mereka Nabi sallallahu alaihi wasallam, qulubuna mutawi ati kita iku wulpun wis ditutup, latai tegese ora bisa nampa apa qulub kalamaka ing dawuh sira Muhammad. Bal toba balik nutup sapa Allah khatama tegese nutup sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase kulub bi kufri lan sebab kafiri ahli kitab. Fala ta'i monggo ora bakal nampa apa kulub wa izan ing pitutur. Fala yu'minu monggo ora padha iman sapa ahli kitab illa qalilan kejaba sithik banget. Minhum kesetengah saking qalil ka Abdullah bin Salam, contohnya kaya Abdullah bin Salam wa ashabihi lan kanca-kancane Abdullah bin Salam lan sak balani. Dawe Allah, orang-orang yang beriman kepada Allah dan utusan-utusan Allah semua, kemudian tidak membeda-bedakan di antara para rasul tersebut, maka mereka akan diberi pahala oleh Allah. Allah akan memberinya pahala semua amal baiknya. Dan Allah itu Maha Pengampun, juga Maha Kasih sayang kepada hambanya yang taat kepadanya. Itulah Allah. Asal orang itu beriman kepada Allah dan utusan Allah, kemudian tidak membeda-bedakan antara satu utusan dengan utusan yang lain, satu nabi dengan nabi yang lain, maka orang tersebut akan mendapatkan pahala dari Allah. Dan Allah Maha Pengampun juga Maha Penyayang. Kemudian orang-orang ahli kitab bertanya kepada, memohon atau meminta kepada Nabi Muhammad SAW. Ahli kitab itu ialah orang-orang Yahudi. Mereka meminta kepada Nabi Muhammad SAW ketika itu supaya Allah itu menurunkan Al-Quran itu langsung sak glondong. Sebagaimana ketika Allah menurunkan kitab Taurat, itu sekali turun satu kitab lengkap. Tapi kenapa Al-Quran turun itu bertahap, sedikit demi sedikit, tidak langsung diturunkan satu gelondong? Maka orang-orang Yahudi ahli kitab, mereka karena menentang Al-Quran, maka mereka meminta kepada Nabi Muhammad SAW supaya Allah menurunkan kitab itu satu gelondong langsung, tidak bertahap. Maka ketika itu Allah menjawab, wahai Muhammad, sesungguhnya orang-orang Yahudi atau ahli kitab itu mereka sudah meminta kepada Nabi Musa itu lebih besar daripada yang diminta kepada Muhammad, karena yang mereka minta kepadamu hanya supaya Al-Quran diturunkan satu gelondong, sedangkan mereka meminta kepada Nabi Musa, mereka ingin melihat Allah dengan jelas dengan mata kepala mereka sendiri. Itu kan lebih besar. Mereka minta melihat Allah langsung dengan mata kepala mereka. Maka ketika itu Allah mengambil mereka dengan kematian, itu karena kezaliman mereka. Artinya ketika itu langsung dibalas oleh Allah dengan kematian, yaitu dengan so'ikoh. So'ikoh wakilah itu beledek yang langsung menghantam mereka sehingga mereka mati semua. Itu adalah ketika Nabi Musa AS mendapatkan kitab Taurat. Dan kitab Taurat turun sekaligus satu gelondong. Nah, mereka menginginkan Al-Quran juga turun sedemikian. Satu gelondong langsung turun selesai.
Tapi tujuan mereka meminta kepada Nabi Muhammad adalah karena mereka itu sebenarnya tidak percaya dengan Al-Quran, sehingga meminta yang tidak mungkin. Kemudian ahli kitab itu setelahnya mengambil pedet emas sebagai Tuhan, yaitu yang dibuat oleh Musa Samiri. Setelah adanya beberapa mukjizat yang sampai kepada Nabi Musa, ternyata ahli kitab ketika ditinggal Nabi Musa untuk mengambil wahyu yaitu kitab Taurat, mereka disesatkan oleh Musa Samiri dengan menyembah patung pedet emas. Maka ketika itu Allah pun mengampuni mereka, dan Allah memberinya kepada Nabi Musa kekuasaan yang jelas, yaitu ketika itu Allah perintahkan kepada Nabi Musa supaya kaumnya kalau mau bertobat mereka harus saling membunuh, saling membunuh kepada temannya sendiri, sehingga taubat mereka akan diterima oleh Allah, walaupun tidak semua sampai terbunuh semua. Karena kalau mereka semua terbunuh, nanti habis umatnya Nabi Musa. Maka setelah itu di-stop. Tapi sudah ribuan orang yang terbunuh gara-gara hanya ingin tobat, saling membunuh. Itu baru diterima tobatnya oleh Allah. Itu adalah dosa karena menyembah pedet emas. Kemudian janji mereka berikutnya adalah diangkatnya gunung Tur di atas mereka. Kemudian juga Allah berkata kepada mereka, masuklah kampung itu dengan sujud atau dengan membungkuk. Sujud yang dimaksud adalah sujud membungkuk, karena pintunya itu pendek sehingga harus mau masuk ya otomatis harus membungkuk sebagai rasa hormat. Ketika itu mereka diperintah oleh Allah masuk suatu kaum, masuk suatu kampung, yang masuknya itu harus dengan membungkuk. Kemudian Allah berfirman kepada mereka ahli kitab, jangan sampai melewati batas. Melewati batas itu diantaranya adalah ketika mereka diperintah oleh Allah dilarang mengambil ikan atau berburu ikan pada hari Sabtu. Tapi digoda oleh Allah, kalau hari Sabtu ikannya itu bisa sampai berterbangan, saking banyaknya sampai airnya nggak kelihatannya ikan semua. Otomatis mereka tergoda untuk mencari ikan pada hari Sabtu, padahal sudah dijanji oleh Allah untuk tidak mengambil ikan pada hari Sabtu. Tapi tetap mereka melanggar janji itu. Maka Allah ketika itu sebenarnya mengambil janji yang sangat berat pada mereka, karena sambil digoda supaya tergoda untuk mencari ikan pada hari Sabtu. Maka mereka pada hari itu juga merusak janji-janji mereka. Maka dengan merusaknya janji mereka, juga karena kafir mereka, juga karena mereka sering membunuh para nabi dengan tanpa adanya hak yang benar. Bahkan dosa mereka itu adalah ucapan mereka kepada Nabi Muhammad SAW. Mereka mengatakan kepada Nabi, hatiku sudah tertutup, maka tidak akan menerima ucapanmu. Artinya sebenarnya Allah sudah menutup hati mereka karena kekafiran mereka. Maka mereka selamanya tidak akan beriman, kecuali sedikit sekali yang mau beriman kepada Nabi Muhammad SAW pada waktu itu. Yang sedikit itu adalah contohnya Abdullah bin Salam dan sahabat-sahabat Abdullah bin Salam. Itulah orang Yahudi yang begitu turun Al-Quran langsung beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Itu adalah golongan Abdullah bin Salam dan teman-temannya.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا wabikufrihim lan sebab wabikufrihim lan klan sebab kafiri ahli kitab sanian engkang nomor loro bi Isa kelawan Nabi Isa wa kurira lan dibolan balene apa alba uba lil fasli krana kanggo misah bainahu ing dalam antarane ba wa bainama lan dalam antarane barang uti fakang di atofi apa alaihi ma wa qaulihim lan ucapane ahli kitab ala Maryam ing atase Sayyidatina Maryam buhtanan kelawan goroh aziman kang agung haitsu romu ing dalem segare nenggon padha nuduh sapa ahli kitab ing Maryam bizina lan zina wa qaulihim lan kelawan ucapane ahli kitab maksudnya Yahudi muftakhirin kang padha sombong ucapane inna teman sedaya kita kotalna wis mateni sapa kita al-masiha ing al-masih rupane Isa bin Maryam Nabi Isa ibnu Maryam Rasulullah kang dadi utusane Allah fi zamim ing dalem penyonone ahli kitab aibi maju mu'idalika tegese kelawan sakabehane mengkono-mengkono kawen tutur azabna nyiksa sapa ingsun Allahum ing ahli kitab Yahudi qala dawuh sapa Allah taala mulur Allah takziban krana ngorohake lahu maring ahli kitab Yahudi fi qatli ing dalem oleh matene Nabi Isa wa ma qatalu lan ora padha mateni sapa ahli kitab Yahudi hu ing Nabi Isa wa ma sholabu lan ora padha nyalib sapa ahli kitab Yahudi hu ing Nabi Isa walakin syubbiha lan tetapine diserupake sapa maktul lahum kadhe ahli kitab Yahudi al maktulu tegese wong kang dipateni wal maslubu lan kang disalib iku wa utawi al-maktul iku sahibum kancane ahli kitab Yahudi bi Isa kelawan Nabi Isa ai al-qadar sini bagi sebab Allah Gusti Allah alai ngandase maktul syabda kang nyerupake sebab Allah ing maktul fazannu mongko padha nyono sebab ahli kitab Yahudi ing maktul iyahu ing Nabi Isa wa innal ladina lan temen sedene wong akeh ikhtalafu kang padha persulayan fihi ing dalem masalah Nabi Isa fi Isa ing dalem sedene Nabi Isa la fi syakin yakti ing dalem mamang minu sanggang sedene Nabi Isa mengqatli itu sanggang sedene Nabi Isa haitsu qala ing dalem segere nggon ngucap sobatum sebagene ahli kitab Yahudi lima krana barang roh au kang padha weruh sapa ba'dhum al maktula ingkang dipateni al wajah ing wajah al wajhu utai wajah iku wajhu Isa wajah Nabi Isa wal jasadu lan utai jasate iku laisa ora ana apa jasad ora ana iku bijasadi lan jasate Nabi Isa falaisa mongko ora ana biklan sebab biklan wajah wa qala yang ngucap sapa biklan wa falaisa mongko ora ana sapa maktur ora ana iku bi
Nabi Isa. Wong lan ngucap sapa akhiruna liyane. Bal huwa bal utawi maktul iku huwa Nabi Isa. Malahum ora ana iku tetep ahli kitab Yahudi bi kelawan mateni Nabi Isa ai bi qadri tegese kelawan mateni Nabi Isa min ilmin nyatane saking ngerti illat tiba zanni kejaba mengikuti zon penyono. Lafat ila iku istisna'u mungkotiin istisna mungkotek ai lakin yattabiuna tetapi ne padha manut sapa ahli kitab Yahudi fi dalam mateni manut azana ing penyono alladzi kang takhayyalu kang padha menghayal sapa ahli kitab Yahudi ing ladi wa ma qatalu lan ora padha mateni sapa ahli kitab Yahudi ing Nabi Isa yaqinan hal yaqin lafaz yaqinan ku halun dadi hal muakkadatun kang ngukuhake li nabi qad likrono ora anane mateni bal rafa balik ngangkat ing Nabi Isa sapa Allah Gusti Allah ilahi maring Allah. Wa kana lan ono sapa Allah Gusti Allah niku azizan dat kang menang fi mulki ing dalam kerajaan Allah. Hakiman tur dat kang wicaksana fi sunni ing dalam penggaweane Allah. Wa in bimakna ma wa in ma min ahlil kitab ora ana saking ahli kitab sabahatun wong suci illa la yu'minanna kejaba arep iman temen sapa ahad lan Nabi Isa atau seklan Nabi Isa qabla mautin dalam sadurunge sedana Nabi Isa ai alkitab itu kang bangsa ahli kitab hina yu'ayyinu en dalam mangsane nyoto sapa malaikatul mauti malaikat maut malaikat pencabut nyawa fala yang fa'u mongko ora manfaati ing alkitabi apa imanu iman alkitabi qabla mauti Isa dalam sadurunge sedana Nabi Isa. 5 krana barang yang zilu kang temurun sapa Nabi Isa kurba saat ing dalam parke dina kiamat. Kama kadin barang waroda kang kelaku apa ma fil hadis ing dalam hadis. Wa yaumul qiyamah dalam dina kiamat yakunu ana sapa Isa Nabi Isa alaihi mengatasi menungsa anaku syahidan dadi saksi bima lan barang fa'alu kang padha nglakoni sapa ahli kitab Yahudi ing Nabi Isa lamma ba'sana likane ngutus sapa Allah ilaihi maring kaum ilaihi maring menungsa fa bi zulmin mongko kelan sebab zalime ai bisa babi zulmin tegese kelan sebab zalim naladina sangking wong akeh hadu kang padha Yahudi sebeladina amhum utawi aladina iku al Yahudi wong Yahudi mongko sebab zalim wong Yahudi haramna mongko ngaramake sawen Allah alaihi mengatasi Yahudi thayyibatin yang biro-biro perkara kang bagus uhilat kang dihalalake apa thayyibat selahum kadwe ahli kitab Yahudi iya utawi thayyibat iku alati kang fi qouli ta'ala dalam dawe Allah taala haramna wa ngaramake saben Allah kulladzi dzufr yang saben-saben kang anduweni kuku wabi sabti melan berburune Yahudi anasa yang menungso ansabilillah sangking agamane Allah wabi sabti melan oleh ngalang-ngalangi Yahudi anasa yang menungso ansabilillah sang agamane Allah dina udah agamane Allah
Sotan lan ngalang-alangi temenan kasiron kang akeh wa ahdihim lan krana ngalape Yahudi ar-riba ing riba fa waqat nuhu lan teman-teman wis dilarang apa riba anhus saking Yahudi fit Taurati yang dalam kitab Taurat. Wa qad nuhu lan teman-teman wis dilarang apa anhu riba fit Taurati yang dalam kitab Taurat wa aklihim lan krana mangane. Yahudi ambalan nasi ing bandan menungso bil batil lan batil. Ai birisya tegese kelawan suap fil hukmi andal masalah hukum. Wa atatna lan wus nyawisake saka Allah lil kafirin kadhe wong-wong kafir minhum sanggeng Yahudi adaban ing siksa aliman kang larake mukliman tegese kang larake dawe Allah. Maka dengan kekafiran Yahudi yang kedua adalah mengkufuri Nabi Isa alaihissalam. Juga karena ucapan mereka ahli kitab kepada Maryam dengan kebohongan yang sangat besar, yaitu ketika mereka menuduh bahwa Sayyidatina Maryam adalah berzina sehingga bisa hamil, tidak punya suami. Itu adalah ucapan orang-orang Yahudi bahwa mengira Nabi Sayyidatina Maryam itu adalah berzina sehingga melahirkan Nabi Isa. Juga ucapan mereka, sesungguhnya kami sudah membunuh Isa bin Maryam yang menjadi utusan Allah. Itu adalah persangkaan mereka. Nah, kesalahan-kesalahan ahli kitab Yahudi yang mengkufuri Nabi Isa, juga ucapan mereka tentang ibunya, yaitu menuduhnya dengan zina, juga pengakuan mereka yang katanya membunuh Nabi Isa alaihissalam, padahal sebenarnya mereka tidak membunuh Nabi Isa, juga tidak menyalibnya, akan tetapi ada seorang yang diserupakan, dimiripkan dengan Nabi Isa yang dibunuh pada waktu itu. Sesungguhnya mereka juga berselisih, bahkan mereka dalam keadaan ragu apakah yang dibunuh itu benar-benar Nabi Isa atau hanya seseorang yang mirip. Karena menurut pandangan mereka wajah Nabi Isa, sedangkan jasadnya adalah bukan jasad Nabi Isa. Tetapi yang lain mengatakan bahwa itu yang dibunuh adalah Isa. Itu adalah ucapan-ucapan orang Yahudi pada waktu itu. Tidak ada pengetahuan yang pasti dari mereka, kecuali mengikuti persangkaan-persangkaan yang tidak nyata. Dan sesungguhnya mereka tidak membunuh dengan yakin, dengan keyakinan penuh. Karena mereka sendiri juga ragu. Akan tetapi kenyataannya Nabi Isa alaihissalam adalah diangkat oleh Allah. Dan Allah adalah maha menang dalam kerajaannya, juga maha bijaksana dalam semua yang diciptakannya. Tidak ada sebenarnya ahli kitab, salah satu dari ahli kitab, kecuali ingin juga beriman kepada Nabi Isa sebelum meninggalnya. Tetapi sebelum meninggalnya pun sebenarnya mereka itu tidak ada keyakinan penuh kepada Nabi Isa. Bahkan Nabi Isa nanti pada akhir zaman atau pada hari kiamat akan diturunkan lagi oleh Allah ke muka bumi ini untuk meneruskan syariatnya Nabi Muhammad SAW.
Dan Nabi Isa alaihissalam pada hari kiamat nanti akan menjadi saksi tentang bagaimana perbuatan orang-orang Yahudi yang mengira mereka membunuh Nabi Isa alaihissalam. Maka dengan kezaliman mereka, maka dengan sebab zalimnya mereka orang-orang Yahudi itu, maka Allah mengharamkan bagi mereka sesuatu yang baik, sesuatu yang dihalalkan tapi diharamkan bagi orang-orang Yahudi tersebut. Contohnya adalah di dalam surat Al-An'am itu ada firman Allah, haramna kulla dzi dzufr, dan seterusnya. Banyak yang diharamkan bagi orang-orang Yahudi, padahal itu sesuatu yang baik. Itu juga karena mereka yang sering menghalang-halangi orang untuk menuju agama Allah, untuk beriman kepada Allah. Banyak sekali perbuatan mereka yang menghalang-halangi orang untuk beriman. Itulah dosa-dosa orang Yahudi, banyak sekali. Juga kebiasaan mereka yang mengambil harta dari orang lain dengan cara-cara yang dilarang. Cara-cara yang sudah dilarang di dalam kitab Taurat, mereka melanggarnya. Mereka mengambil harta orang lain, juga memakan harta orang lain dengan cara yang fatal, yaitu dengan cara suap menyuap tentang masalah hukum dan lain-lain. Dan sesungguhnya Allah sudah menyiapkan bagi orang-orang kafir yang dari orang Yahudi tersebut, menyiapkan siksa yang sangat menyakitkan. Jadi mereka orang-orang Yahudi yang berbuat banyak sekali kesalahan, tidak mau beriman kepada Nabi Isa, juga nggak mau beriman kepada Nabi Muhammad SAW, mereka akan disiapkan oleh Allah siksa yang sangat menyakitkan. Lakin ar-rasikhuna fil ilmi minhum wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. Lakin ar-rasihun alan, tetapi ne utawi wong kang mendalam as-sabitun atau sikang tetap fil ilmi, dalam ilmune, minhum sangking Yahudi. Contohnya ka Abdullah bin Salam, kaya Abdullah bin Salam. Wal mu'minun lan wong-wong mukmin, al-muhajirun atau wong-wong muhajirin, wal ansaru lan sahabat ansar, iku yu'minuna podo iman bima lan barang unzila kang diturunake apa ma ilaika maring sira Muhammad, wa malan barang unzila kang diturunake apa ma min qablika sang sadurung sira Muhammad, ay minal kutubi desa sang biro-biro kitab. Wal muqimina lan podo jumenengake as-sholata ing salat, nusiba dinasobake awal muqimina alal madhi ing atase netepi ngalem. Wa khuriya lan diwaca birrof iklan rofa. Wal muqimuna wal mu'tuna lan wong kang padha mbayar az-zakat ing zakat. Wal mu'minuna lan wong-wong mukmin, wong-wong kang beriman billahi lan Allah, wal yaumil akhir lan dina akhir. Ulaika mengkono-mengkono ar-rasikhuna fil ilmi iku sanukti bakal maringi sapa ingsun Allah him ing ar-rasikhuna bitnun lan
nun sanutihim wal ya ilan ya sayutihim maringi ajran ing ganjaran aziman kang agung wa dai ajran aziman iku al jannatu swarga. Inna temen sedene ingsun Allah iku auhayna wis bareng wahyu sapa ingsun Allah ilaika maring sira Muhammad kama kadene bareng auhayna kang wis bareng wahyu sapa ingsun Allah ila Nuhin maring Nabi Nuh wan nabiyina lan para nabi membadi saking ing dalem sause Nabi Nuh wa kama lan kaya dene bareng auhayna kang wis bareng wahyu sapa ingsun Allah ila Ibrahim maring Nabi Ibrahim wa Ismail lan Nabi Ismail wa Ishaq lan Nabi Ishaq ibnaihi kang dadi anak lanang lorone Nabi Ibrahim wa Yaqub lan Nabi Yaqub ibna Ishaq kang dadi putrane Nabi Ishaq wal asbati lan biro-biro keturunane ay auladi tegese sak keturunane Nabi Ibrahim wa Isa lan Nabi Isa wa Ayyub lan Nabi Ayyub wa Yunus lan Nabi Yunus wa Harun lan Nabi Harun wa Sulaiman lan Nabi Sulaiman wa ataina lan wis bareng sapa ingsun Allah abahu ing bapake Nabi Sulaiman rupane Daud dan Nabi Daud maringi zaburan ing kitab Zabur bil fathi diwaca fathah iku ismun jeneng lil kitab maring kitab al mu'ta kang diparengake marang Nabi Daud wa dhammu lan diwaca dhamma iku masdar bimakna masburon kelawan nganggo makna masbur ay maktuban tegese kang ditulis. Arsalna wis ngutus sapa ingsun Allah rusulan ing pira-pira rasul qad qasasna kang teman-teman wis ngisahake sapa ingsun Allah hum ing rusul alaika ngatasi sira Muhammad min qablu saking sadurunge wa rusulan lan pira-pira rasul lam naqsus kang ora ngisahake sapa ingsun Allah hum ing rusul alaika ngatasi sira Muhammad. Ruwaya diriwayatake apa ana temen sedune Allah iku ta'ala mulur Allah iku bahasa ngutus sapa Allah sama niata alafin nabiyin ing 8.000 nabi arba atau alafin utai 4.000 iku membani Israel saking keturunane Bani Israel wa arba'atu alafin lan te 4.000 kemen sairin nasi saking segarine pira-pira golongane menungso qala dawuhu ing qaul sapa Syekh fi surat Ghafir ing dalam tafsiran surat Ghafir wa kallama lan dawi sapa Allah Gusti Allah Musa Nabi Musa bila wasitatin lantan pola lantaran bila wasitatin lantan pola lantaran takliman lan dawi temenan rusulan ing pira-pira rusulan rupane pira-pira rasul lafadz rusulan iku badalun badal min rusulan saking lafadz rusulan qablahu sadurunge rusulan qad khususna mubasyirina hale maring kabar gembira bisawabi lan ganjaran man ing wong amanah kang iman sapa man wa mungzirina lan meden-medeni bil iqabi lan siksa man ing wong kafir kang kafir sapa man arsalna engkang wis ngutus sapa ingsun Allahum ing man li alla yakuna darpun supaya ora ana iku linnasi kadhe manungsa Allah yang atase Gusti Allah apa hujjatun hujjah tuqalu kang diucapake apa hujjah ba'da irsalir rusuli ing dalem sause diutuse para rasul ilaihi maring nas fa yaqulu mongko padha ngucap sapa nas rabbana duh pangeran kita laula arsalta mbok ya ngutus panjenengan ilaina maring kita rasulan ing rasul
Fanat tabi'u mongko bakal manut sapa ingsun ayat kang pira-pira ayat panjenengan wa nakunalan ana sapa kita ana kumnal mukminina sangking golongan wong kang padha mukmin kabeh. Fa ba'asna mongko ngutus sapa ingsun Allahum ing nas liqat'i uzurihim liqat'i uzurihim karena mutus udure nas wa kana lan ana sapa Allah Gusti Allah anak azizan zat kang menang fi mulki dalam kerajaan Allah wa hakiman tur zat kang wicaksana fi sun'ihi ing dalam penggawene Allah. Dawe Allah dalam ayat-ayat ini adalah Allah menerangkan tentang orang-orang Yahudi. Kemudian Allah berfirman, akan tetapi orang-orang Yahudi Madinah yang ilmunya dalam, yang ilmunya meresap dalam hati mereka, seperti Abdullah bin Salam, juga orang-orang yang beriman yaitu dari golongan Muhajirin atau golongan Ansor. Mereka beriman dengan apa yang diturunkan kepada Muhammad, yakni Al-Quran, juga kitab-kitab sebelum yang diturunkan sebelumnya, yakni kitab-kitab seperti Taurat, Injil, dan Zabur. Juga mereka selalu mendirikan sholat, juga membayar zakat, juga mereka beriman kepada Allah, juga hari akhir, yakni hari kiamat. Maka mereka itu akan diberi oleh Allah suatu pahala yang sangat agung. Pahala yang sangat agung itu adalah surga Allah. Kemudian Allah berfirman, sesungguhnya saya telah memberi wahyu kepadamu Muhammad, sama seperti saya memberi wahyu kepada Nabi Nuh dan nabi-nabi setelahnya, seperti saya juga setelah memberi wahyu kepada Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishak. Nabi Ismail dan Nabi Ishak adalah putra daripada Nabi Ibrahim. Kemudian Nabi Yakub adalah putranya Nabi Ishak, yakni cucu daripada Nabi Ibrahim. Juga anak keturunannya seperti Nabi Isa, Nabi Ayub, Nabi Yunus, Nabi Harun, Nabi Sulaiman, dan saya telah memberikan kepada bapaknya Sulaiman, yaitu Nabi Daud, sebuah kitab Zabur. Kitab Zabur, kalau dibaca fathah za-nya, Zabur itu adalah nama kitab yang diberikan kepada Nabi Daud. Tetapi kalau dibaca Dumah, Zubur, itu bermakna masbur. Kalau Zubur itu adalah masdar, tapi menggunakan makna masbur, yakni isim maf'ul, yang artinya adalah maktuban, artinya ditulis. Jadi kalau Zubur itu artinya ditulis, tapi kalau Zabur itu adalah suatu nama daripada kitab yang diberikan kepada Nabi Daud alaihissalam. Allah juga telah mengutus beberapa rasul. Beberapa rasul itu telah dikisahkan atau diceritakan kepadamu Muhammad. Artinya di dalam Al-Quran para rasul itu diceritakan kisah-kisahnya, kisah hidupnya, kisah dakwahnya, dan lain-lain. Jika Allah menurunkan atau mengutus beberapa rasul yang tidak dikisahkan kepadamu, artinya tidak dikisahkan atau tidak diceritakan di dalam Al-Quran. Menurut Syekh dalam tafsir surat Al-Ghafir, Allah menurunkan rasul itu jumlahnya ada 8.000 nabi atau rasul. 80.000
8.000 nabi atau rasul itu 4.000 diantaranya adalah semuanya keturunan Bani Israel. Sedangkan 4.000 berikutnya adalah dari semua golongan manusia selain Bani Israel. Artinya yang paling besar yang menjadi nabi atau rasul itu adalah dari golongan Bani Israel, keturunan Nabi Yakub alaihissalam. Juga Allah telah memberi wahyu kepada Nabi Musa dengan kalam yang langsung tanpa wasitoh, tanpa lantaran. Jadi Allah berbicara dengan Nabi Musa alaihissalam itu dengan kalam Allah yang asli, tidak melalui lantaran apapun. Itu hanya Nabi Musa yang mendapatkan kalimullah, yaitu bisa omongan langsung dengan Allah tanpa lantaran. Tetapi berbeda dengan Nabi Muhammad. Kalau Nabi Muhammad tidak hanya berbicara langsung, bahkan menemui langsung ketika Isra Mi'raj, itu adalah Nabi Muhammad. Juga Allah menurunkan banyak rasul. Mereka adalah tugasnya memberi kabar gembira kepada orang-orang yang beriman, juga menakut-nakuti dengan siksanya bagi orang yang kafir yang tidak mau beriman kepada Allah. Tujuannya adalah supaya tidak ada lagi hujah bagi manusia untuk beralasan tidak beriman kepada Allah, karena Allah sudah menurunkan banyak nabi dan rasul yang tujuannya adalah memberi kabar gembira, juga menakut-nakuti bagi orang-orang yang tidak mau beriman. Maka setelahnya orang itu tentu tidak bisa beralasan, karena sebelumnya manusia itu memohon kepada Allah supaya diturunkan utusan, kemudian mereka mengaku akan mengikuti apa yang disampaikan oleh para rasul tersebut dan akan beriman. Maka Allah turuti kemauan manusia itu. Allah turunkan para nabi juga para rasul supaya memutus alasan mereka kalau sampai mereka tidak beriman. Sehingga kalau manusia itu tidak mau beriman kepada Allah, nanti sudah tidak ada alasan lagi untuk menghadapi pengadilan Allah. Kenapa kamu tidak beriman? Padahal utusan Allah sudah diutus di muka bumi. Zaman dulu diutus para nabi, para rasul. Zaman akhir diutus para ulama, para kiai. Itu adalah warasatul anbiya. Dan Allah adalah maha menang dalam kerajaannya, juga maha bijaksana tentang apa yang telah diciptakannya. Itulah Allah. Demikian ngaji kita pada pagi ini dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.